Былыргы былдьаһыктаах дьылым, быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым, уларыйар улаҕаа өттүгэр, алдьархайдаах ааспыт дьылым, аҥаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ, алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит, атара бэйэлээх арбыйа тиистээх аатырар арсан дуолай аҕатын уустара адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт, ааттаах ала буурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигинэ үөһэ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйа икки 39 биистэрэ ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар үөрбэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ Дьулусханнаах дьулуомаан халлаан дьураатыттан тура төрүөбүт, үс күөгэйэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт, үлүгэрдээх үтүнүкэн үтүгэн үлүскэннээх үрүт өттүнэн, көй сата салгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргийэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт, энэлгэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах, улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, уорааннаах уораҕайдаах улуу байҕал уллуҥахтаах, оруһуоллаах уулаах, оһоллоох одун байҕал, огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит, сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүм байҕал түгэхтэммит, тунаах былаат урсуннаах, туустаах байҕал тулалаах, алдьархайдаах аан үлүү аарыктаммыт, абалаах аһыы байҕал алынна, чэлгиэн сата сатаабыт чэҥ муус сиксиктээх кыйыра кырылыы көтөр, кыһыл кумах кырдайдаах алтан от анньан тахсыбыт. Араҕас туой-буой ордуордаах үкэр күөх от үтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх, сырылҕан куйаас сыламнаабыт сытар хайа сындыыстаах, будулҕан туман оргуйбут буор хайа модьоҕолоох, оллорута ойон тахсыбыт, очуос таас хайа оройдоох, баттаатахха маталдьыйбат, баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт, үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт, кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, алта киспэлээх, айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах алаҕаркаан тэтигэркээн, аан ийэ дайды диэн айыллан ананан, ойон тахсар күҥнээт, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор суунаҕалаах, муур-таар бэйкэлээх, орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ киһи сэргэ кирийбит килбиэннээх кинээстэргэ, кулут чаҕар куттаммыт куортуктаах кулубаларга Илиһэй бииһэ иэнигийбитин, адьарай бииһэ адаҕайбытын, үс саха үөскээн төрүөн тэнийбитин үөһээҥҥи алларааҥы үс биис уустара үөскээбит үһүйээннэрин үтүктэн кээспиппин Эмис түмэппий курдук этэн дьэргэлдэттэхпинэ, куһаҕана буоллаҕына, куо-хайаан оҕонньор курдук кулдьурҕатан киирдэхпинэ, аҕыс хартыгастаах араҕас маҕан халлаан алын кырыытыгар, үс хартыгастаах үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр күлэр күөх салгыннаах, күндүл күнүс дойдулаах, үрүмэтийбит үүт күөллээх, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкээр куйаас тыыннаах үүт аас миэгэлээх, үүс киис тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон диэн баара эбитэ үһү. Таҥаралаах халлааным тахсан эрэр күнүҥ туналҕаның курдук туналҕаннаах ньуурдаах, киирэн эрэр күнүм килбиэнин курдук килбиэннээх сирэйдээх, имин хаан оонньообут илбиэнэ көмүс үөдэстээх адьаҥа сиэр хотун диэн алыс ааттаах дьахтар хоойго сытырар холоонноох доҕордооҕо хотун ойохтооҕо эбитэ үһү. Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн улуустардаах, күрүө-дьөллү тойуттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, арҕаһыттан тэһииннээх ахтар айыы аймаҕын аҕата ийэтэ буолбуттар эбит. Булан-талан тураммын бу оҕонньордоох эмээхсинтэн ураты улуустардаах, урдурҕаччы санаалардаах, атын биис уустара айыллыбыттара буолаарай диэн оччотооҕу урукку дьылларга онтон-мантан сурастахха, кэниэрдээх киэҥ халлаан кэтэҕэрэ кэйбэлдьийбэт кэтит сирдэммит, оһоллоох одун төрө халлааммар олохсуйбут 39 биис уустаах, чуучугуруур туус тумустаах, чураадыйар хаан аймахтардаах, бэргэһэ быатын саҕа мэнэгэйдээх, бэки суорун диэн аймахтаах, сутуруо быатын саҕа соллоҥноох, суор тойон диэн аймахтаах эбиттэр. Албан уккуйан тураммын аат ааттаан таһаардахпына соҕуруу соххор холорук халлаан содуомнаах суоһар өлүү түгэҕиттэн алып чаалай халлаан ыардаах алаастаах аҕыс халыр өлүү хараҕалаах хааннаах хараҥа дьайыҥнаах 99 тиһиликтээх тоҕуур оҕурук дьэрбэҥ хара быанан 99 улуу ойууну оҕуурдаан аҕалан баран ол дойду улуу суҥханыгар Тордохтоон ньуурун иннигэр тоҕо анньан биэрдэххэ, кудуга туолбатах кулахай төрдө буолбут, түҥнэри холоруктуу турар түгэх өттүгэр түптүрдэммит, күлүк өттүгэр күрүөлэммит, хаҕас өттүгэр хаһааламмыт хааннаах санык олбохтоох, уодьуганын туттарбатах, уораан-аараан улуу чаалыы Хотун Куохтуйа диэн хотуннаахтара эбитэ үһү. Акыым курдук аттардахха, Кылачыысап курдук кытардахха, дьэрэкээн эттэх, дьэрэкээннээн эттэххэ, дьэргэлдьитэн истэххэ, маннык бэйэлээх мааны эмээхсин хоонньугар сытыарар холоонноох доҕоро, тэллэҕэр тиэритэр тэҥнээх киһитэ үрдүгэр үҥкүрүтэр үөрээннээх үчүгэйэ ахталҕанаах аманаҕын аналлаах атыыра кими эбит диэхтээн Кичэйэн ыйыттахха, оҥойор уолугун үүтүгэр олорор оҕо саҕа икки сиикэй эт бэргэмэҥнээх, илиҥ өттүгэр буоллаҕына хантайар муос хабарҕатын ханайар хаба ортотугар хааннаах хайаҕас бааһыттан умса холоруктуу олорор уот оҕурук тайахтаах, оҥойор уолугун үүтүттэн оҥолдьуйа олорор бааһыттан таҥнары дьалкыйа олорор таас оҕурук тайахтаах уолан киһи уостаах тииһэ турталдьыйан көстөр. Тураҕас субай хаан уһун уйгут утахтаах, уһун сула сула турба баатаһан өттүгүнэн үүтүн устун Өтөрү түһэн кээстэххэ өттүгүн охсуммутунан уолуйан уһуктар, уһуутаан туран уорахсыйан олорон уордайан ордоотуур, улуутуйар Улуу Суорун Тойон диэн улуу дьаалы оҕонньордоох эбит. Киҥкиниир киэҥ халлааны киэбин киэлитин килбэлдьиппит улуу уот кыргыһыы кэнниттэн улуутуйар Улуу Суорун уустара соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа содуомнаах аҕа уустара буоланнар ордоотуур 39 биис ууһа диэн олохсуйбуттара эбитэ үһү. Дьоһун бэйэкэлээх дьонноро уруулара хайдахтара эбитэ буолла диэн хантайан көрдөхпүнэ, кыдьараҥ өлүү буолбут, кыҥнары табык бэйэлээх, кытарах кыргыттардаах, дьахтарга сылдьыбатах дьарык өлүүгэ ылларбыт умса табык бэйэлээх уолан уолаттардаах эбит. Баайын талатын барҕалаан көрдөхпүнэ, биэҕэ туран көрбөтөх, бэкидэл өлүү бэйэлээх, чулугур хара дьуураҕай атыырдаах, ахтар айыы этигэр атыырыттан көрбөтөх хаһыҥырас бэйэлээх, хабдал хара биэлээх, хобуох өлүү буолбут хоргуйан өлөөрү гыммыт, хобуоһай хара кулуннаах, соҕуруу суруйар маҥан халлаан сорсуннаахтара диэн бу буолаллар эбит. Бу кэнниттэн буоллаҕына, Ырыгыныап курдук ырытан киирдэххэ, Табаахырап курдук таттаран эттэххэ, арбаҕаһын бүрүммүтүн үөскээбит, адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт, алдьархайдаах ап салбаныкы, аҕалара ийэлэрэ буолбут. Өһөгөйдөөх өлүү чөркөчөк өһөхтөөх өлүүлэрин өрө көбүтэн үөскэппит аллараа ардьархай аймахтарын аҥаарыйар атыыр атахтарын албан уккуйан тураммын ааҕан таһаардахпына хоту хорумньулаах халлаан холоруктуу олорор кунуһуттан 88 тиһиликтээх ап-чарай уот оҕурук быанан 88 улуу ойууну Ол дойду улууларыгар оҕурдаан аҕалан ардахтаах айаҕын иннигэр анньан кутан биэрдэххэ, кудуга туолбатах, кулухайа хараабатах, хап гынар хаппардаах, хапса буурай аймахтаах, түп гынар түптүрдээх, ньүкэн буурай удьуордаах, аҕатын адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт, аан дараһы аймаҕын ийэтэ буолбут, адаҕалаах ала буурай Аан Дьааһын диэн ааттаах дьахтар хотуннаахтар эбит. Маннык бэйэлээх мааны дьахтар хоойго сытар холоонноох доҕоро, үрдүк мындаатыгар үөмэ оонньообут үөлээннээх үтүөтэ, хобуох эмэһэ, ходьох тубук, Хойуос тумус, аналлаах атаһа атыыр киһитэ ким диир эбит буоллаххытына, кимтэн эмэттэн ыйыттахха, адьарай аймаҕын аҕалара буолбут, лоҕуйар лох төрүт төрт түгэҥҥэ тойонунан анаммыт, арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит, атара бэйэлээх, арбый тиистээх, Арсан Дуолай диэн Луоҕайар Луо Хаан диэн ааттаах оҕонньор эрдээҕэ эбитэ үһү. Бу бэйэлээхтэр буулаҕа талбалар, үөскүүр өнөрдөрө, үтүө дьонноро, кэлэр кэскиллэрэ, кэтэх кэһиилэрэ хайдаҕый эбитий диэммин хараҕым кырыытынан, өлүү чөркөчүөх төрдүнэн өҥөйөн көрдөхпүнэ, дьахтары таптаабатах, дьаары өлүү сыттаах, хара баһыр уолаттардаах, хат буолан көрбөтөх ханаҕар хара, хапсыыра куо кыргыттардаах, Айыыһыт ийэ хотун аналыттан туораабыт, анаҕы батан көрбөтөх, тутум атахтаах, туора муостаах, уо бээгэй оҕустаах, оҕоттон-урууттан уһуччу тэйбит курдук, оҕус ыттан көрбөтөх, купчуур өлүү кургумнаах, кутан уора ынахтаах, сүөк өлүү сүөдүйбүт, модьуун өлүү муобурпут, сутука хара сутаака бэйэлээх, сут бээгэй торбостоох эбиттэр. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин киэлитинэн кэдэлдьиппит, уордаах уот кыргыһыы кэнниттэн, умсуурдаах улуу күтүрдэр, уораҕайдаах уот буурайдар, алдьархайдаах аллараа дойдуга, ап салбанык айаҕар өлүү чөркөчүөх төрдүттэн, өһөгөйдөөх өлүүнү көбүтэн, арбаҕастаах адаҕалаах, адьарай хаан аймахтара буолан Оҕуруктаах 36 биис ууһа оннук улуу дойдуланан олохсуйбуттара эбитэ үһү. Орто курбуу дьаҕыл дойдуга 35 биис ууһа олохсуйбут олохторун олоҥхо номоҕо оҥостон арҕастыйбыт астаах аарыма кырдьаҕастарым улуу олоҥхоһуттарым уһуйан кэбиспиттэрин Ондуруоһап эмээхсин курдук оҥолуйа туйдахпына, Дьүлэй Бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, үс саха үөскээн тэнийбитин Үөрэ-көтө үһүйдэхпинэ, былыргы былдьаһыктаах дьылым былырыйар быраман мындаатыгар, үлүскэннээх үөһээ биис уустара үөрбэйэ көтөр күннэригэр ааспыт алдьархайдаах дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар, алдьархайдаах аллараа биис уустара аҥайа сүүрэр күннэригэр урукку охсуһуулаах сылым уларыйар улаҕа өттүгэр устата муруннаах, утары сирэйдээх, үс саха үөскээн үөдүйэн, үүттээх үүчээн эттэнэ илигинэ үйэттэн үйэ тухары үрдүк сурахтаммыт үтүллүбүт үс биис уустара үҥүүнэн үөрбэнэн өтөрүтэ түсүһэннэр үөгүлэһэ-үөгүлэһэ үөлсэ оонньооннор баһа-атаҕа биллибэт балай бардама соххо содуома сото тостуута өргөс бытарыыта өттүк үлүктүрүнүүтэ күөн түөстээн күөдүлгэһии күрэс былдьаһыы күлүмэх охсуһуу хабарҕаҕа түсүһүү Харахха дайбаһыы, иэмэх курдук эрийсии, иирэн төрдүн тэрийсии, сүүс үйэни мэлдьи сүтэн биэрбэт сүгүлээн, ааһан биэрбэт айдаан, атыыр ампаалык, орулуур 30 хонугу мэлдьи орой үүтүн устун ойбонноһуу, чэчэгэйи тисиһии, чэлэргэччи билсиһии, ахтар-саныыр тухары ааһан биэрбэт аан алдьархай манна буолла. Сүгэ батыс аайы сүллэр этиҥ ньиргийдэ, Саа-саадах айыы сааллар чаҕылҕан дапсылынна, халлаан хара саппааһа хаһырбытынан хайыта ыстанна, тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ, арҕаа халлаан анныттан аан талҕа таҥнары сатыылаата, күннэрэ тахсыбата, күдэн оргуйда, ыйдара тахсыбата, ытыс таһыйар ыас хараҥа буолла. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ килбэлдьийдэ, охсуһуунан олохсуйбут, оһолго тэбиллибит орто туруу дойду умса холоруктаан, унаара-кэҥээрэ биллибэт кутаа уотунан кырбаһан кута курдук долгуйда. Алдьархайдаах аллараа дойду атыйахтаах уу курдук айманан, түҥнэри холоруктан төрт өттүттэн күөх дьэбидик уоттар көҕөрө сырсаннар, ооҕуй оҕус бадараанныыр оҕуруктаах уот дьэбэрэ диэн төрт түптүр үтүгэнинэн түгэхтэммитэ эбитэ үһү. Тохсус добун халлаан дордуйалаах уу курдук долгуйан, тиҥилэх кэтэҕин курдук тиэрэ хамарыйан тахсан, күөх чаалай уотунан күлүбүрүү умайан, күрүлэс күр мууһунан күдүргэччи бөтүөхтээн сохсор холорук дугуйдаммыт. Содуомнаах соҕуруу халлаан диэн үтүөрбэт үлүгэрдэммит, үлүскэннээх үрүттэммитэ эбитэ үһү. Быстан биэрбэт үөстээхтэр, бытарыйан түспэт эттээхтэр, тохтубат хааннаахтар, тоһуттубат уҥуохтаахтар, өспөт тыыннаахтар, өлбөт бэйэлээхтэр, үөтүүлээх үс биис уустара үөрбэнэн үҥүүнэн өтөрүтэ түсүһэн өлөрсө сатаатылар. Кыргыспыт күүстэриттэн кытара кыыһаннар улуу байҕал түгэҕинэн умсан тахса-тахса бурулуу-бурдьугулуу буруолуу будулуйа олордулар. Эппэт гына эппэҥнэс кэлэҕэй, тыыммат гына тыҥа быһаҕас дьон күдэн туман ортотугар күлүк курдук барыһан, күөт курдук үллэн, улуу куйаар баһынан уутаан кэбиһэ-кэбиһэ, киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ кэбилдьийбит ээ. Оһоллоох орто туруу дойду олоҕоро уларыйбыт ээ сэкэрдээр, алдьархайдаах аллараа дойду атыйата аймаммыт. Алдьархайдаах аҕыйаҕына, эрэй элбии илигинэ, эт-тирии бүтүн эрдэҕинэ эйэнэн кэпсэтиэххэ, сүүспүтүн аалсыахха, сүбэлэһэн көрүөххэ. Тугу мээлэ охсуһабыт тупсуута тэрийиэххэ дэһэн, киҥир-хаҥыр саҥарсан, килиэр-малаар көрсөн, кэтэхтэрин чомотон, кэпсэтэр киэби ыллылар. Уоран-талаан барарга уһуктаах тарбахтаммыттар, уоттаах илиилэммиттэр, улуутуйар улуу тойон биистэрэ, көхсүттэн тэһиннээх күн өркөн уустара күөмчүлүү сылдьыахтара, ир суолбутун ирдээн иэдээни тэрийиэхтэрэ, тоҥ суолбутун тордоон тор этэһииммитин тутуохтара. Туттаран туран мэлдьэһэрбит тукках буолуоҕа, көрдөрөн туран балыйарбыт көрдьүм буолуоҕа, ыттары кытта ыал буолумуоҕун, ыраах ыырданыахха дэһэннэр, содуомнаах соллоҥ мэнэгэй иирбит, соҕуруу соххор холорук халлааҥҥа, оҕоттоох уот чупчурҕа дойдуга олохсуйбуттара эбитэ үһү. Түүн сырыыламмыт, түүлээх уллуҥахтаммыт, түөкүн майгыламмыт, алдьатан, талаан барары амтаһыйа санаабыт Арсен Долой аймахтара арҕаһыттан тэһиннээх Айыы Хаан аймахтара адаҕастыы олоруохтара, алдьатан талаан бараммыт саһа сүүбүтүнэн саарбахсыйа сылдьыахпыт. Күн өркөн улууһун күөмчүлээн бараммыт өһөгөйдөөх өлүү Чөркөчүөх төрдүгэр өрүһүттэрбэккэ киирдэхпитинэ өҕүрүттэллэрэ мөлтөх буолуоҕа. Айыы Хаан аймаҕын атаҕастаан бараммыт аллараа дойдуга түстэхпитинэ үс күлэр нүкэн үтүгэн үҥнэн биэрэрэ биллибэт. Үтүө сир ол баар диэннэр, алдьархайдаах аллараа дойдуга түһэннэр анардаах аан дойдуламмыттар эбит. Үөһээҥҥи алларааҥы үөттүүлээх үс биис үрдүнэн үөмэн тиийбэт үрдүк баһылыгынан бу киһи буоллун диэннэр букаты бука барылара сүрэхтэрэ сөбүлээн дьылҕа тойоно Чыҥыс Хааны Одун Хаан оҥоруута дуо дэтэннэр огдолуйбат улуу күүстэннэр олохтообуттар эбит. Уһун Дьурантаайы диэн улуу дьаалыны улахан киһини сутургуу буолуо, сүтүрүгүн көрдөрүө диэннэр суруксутунан биэрбиттэр эбит. Бу кэнниттэн буоллаҕына буор сир уйбат буулаҕа талбалар орто туруу дойду олоҕун олохтоорулар өлбөт төлкөтүн түһэрбиттэрэ, өйдөөн-дьүүлээн көрбүттэрэ. Аллараа дойдуттан Азрай сириттэн аргыар айҕа буолбут үөһээ дойдуттан үлүскэннээх халлаантан үргүөр үөлэһэ буолбут былаҕайга ыллара турар былдьаһыктаах сир буолсу. Биһиги диэтэх бэйэлээхтэри билэр-көрөр мууттаммыт орто туруу дойдуну Олоҕунан булларбат буолуохпут дуо? Үс биис ууһуттан үтүмэхтээн тураммыт, оройунан оонньуур ортотунан курданар, 35 биис ууһунан самныбат саргылаах саха киһилээн, устата муруннаах утары сирэйдээх урааҥхай сахалаан босхо бастааҕынан, бокуйар сүһүөхтээҕинэн, сиик туман тыыннааҕынан, симэһиннээх эттээҕинэн орто туруу дойдуну олоҕун булларыахха диэннэр улуу кут кутур күтүрдэр уот бутурайдар ууруу уурбуттар. Самантан тус илин диэки бардахха, сандаллаах сатыы маҥан халлаан сарыы таҥас курдук таҥнары намылыйан түһүүтүгэр, тараадыйан дьарҕааланан көстүүтүгэр, силбиктээх сиик туман тыыннаах, сириэдийбит сиппит сирийэ хотон хайыһар мас киилин курдук ханарайын тахсыытыгар, ый хотун төрүөн таалалаабыт ытык хайатын чанчыгар, Күн тойон төрүөн күөлэһийбит көмүс хайатын кэтэҕэр үс нуоҕай маҥан хатыҥ үүнэн лөгдөрүһэн туралларыгар, айылҕа хаан хотунтан ананан айыллыбыт араҕас чэчир буолан анньыллыбыттар эбит диэннэр, үрэххэ баппатах үрүҥ түүлээҕи, үргүүк хаҥылы бүтэй туйахтааҕы үксэтэ олордунар, сыһыыга баппатах сыспай сиэллээҕи сылгы сүөһүнү, миинэр миҥэни дэри дэлэгэй тэниттинэр диэннэр Күн Дьөһөгөй тойону. Күрүө Дьөһөгөй хотуну Уордаах Уот Дьөһөгөй оҥороннор улуу дьүүлүнэн олохтообуттара эбитэ үһү. Арҕаа диэки бардахха, араҕас сабыдал халлаан тараах былыт курдук таҥнары айҕарыйан түһүүтүгэр, силбигинэн-сиигинэн симэлийбит сир ийэ хотун сири иһит курдук сиксиитигэр тахсыытыгар тоҕус дуолан улуу үрэхтэн тоҕо охсон киирэннэр, тоҕуоруйа тутуһууларыгар аҕыс ааттаах айдаах айдам силик үрэхтэр аалаһан айманан киирэллэригэр, силбиктээх сэттэ сирэм күөх үрэхтэр сиэттиһэн сириэдийэн тиксиилэригэр, хааннаах халыҥ куҥнаахха хабаранан хаахтаабытынан түһэр, хатан илбис биилээҕэ, уу субай хааннаахха умсугуйан уһатаабытынан түһэр уйадыйбат уот чупчуга уһуктааҕы, кыһыл субай хааҥҥа кыдьыгыран кыламмытынан түһэр, Кыырыктаах кылаан илбис биилээҕэ бухатыыр дьон туттар буулааҕа сэптэрин, кэниэрдээх кэтэр кэһэхтэрин, таҥхалаах таҥнар таҥастарын 35 биис ууһугар оҥоро олордун диэннэр үс дойду киирэр киирбитигэр үс сиринэн бочуоттаах буоҕуралаах, төттөрү соҕус быһыылаах, төбөтүн оройунан айахтаах, муҥурун булларбатах муус суорун булгунньахха аллараа адьарай хаан аймаҕыттан арахсыылаах аҕыс биис ууһуттан, кырамахтаах кылбараҥ маҕан хаарга кытыылыыр кытыт биэ барахсаны кынталдьыта хаамтаран иһэн, кырыытынан кыһахтаныы түһэн, кыы хаанын кытыастатын кээспит курдук кытара убайа турар кыһылаах. Алталаах атыыр оҕуһу аппалаах алаас айаҕар ахтачыта хаамтаран иһэн сүүскэ охсон түһэрэн, сүһүөҕэр сүгүрүтэн кээспит курдук уйадыйан ууллан көрбөт укулаат тимир ньуурдаах. Кыҥкыныы-чыҥкыныы кыырар кылбадьыйа турар кыстыктаах, 44 атыыр сылгы түүмэхтээх түллэр көхсүн тириитэ, күөттэни ууһун күөтэ дуо диэн күхсүйэр күрүлэр өлүү күөттээх, баараҕай баай ыал бастыҥ баҕанатын саҕа балтааны ууһун балтата дуо диэн барык-сарык илбистээх, баараҕай балталаах чыскыйбахтыы сытар чыскылаах, иэрэйбэхтии сытар игиилээх, ууган хаан ууһуттан уот кындалына диэн хоонньугар сытыарар хорсун доҕордоох, хотун ойохтоох, ыар санаалаах, ыарахан тыыннаах кытай бахсылааны оҕонньору кыырыктаах үс уу үс уус төрдө буолар диэннэр оһоҕолоох орто туруу дьаҕыл дойду охсууланар оройун улаҕатыгар олохтообуттара эбитэ үһү. Кэлэн кэхтэр киһилээх, кэхтэн кэлэр кэскиллээх, орто кулан дьэллик дойду 35 бииһин уһугар көрөр харах буолан көмөлөһө олордунар диэн түөрэх кэбэһээччинэн, түп этээччинэн хотой хаана хоруончахалаах, хотоҕойун түүтэ куорсуннаах, аан иэдайды айыллыаҕыттан ыла аалыы таас аркыымалаах, харчы сотолоох харыс бытыктаах киһи кинээһин килбиэннээх бэрдин, үөһээ үтүөтүн үөрэхтээх бастыгын, сээркээн сэһэн оҕонньору куорсун илбис төрдүгэр кулут кыыс буол диэннэр сэптилгийэр маҕан кыыһы кыйыра уста турар кыһыл кумах кыдьымахтаах ньуурун көрдөрбөтөх ньудьулу уот байҕал холоруктуу тылла олорор хотугу ойоҕоһугар түп өлүү төрдүгэр түҥ ойуу иһигэр көндөй төҥүргэс үүтүттэн көйө көтөр тахсар бургунас муоһун курдук бур-бур буруолаах симилэх төрдүгэр сир иһигэр орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Тыалынан тымыттыбыт, хаарынан хаһыттыбыт, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу дойдуга оройунан оонньуур 35 биис ууһугар икки атахтааҕы иннинэн сирэйдээҕи, босхо бастааҕы, бокуйар сүһүөхтээҕи бодотун үрдэтээри Хаҥкыл хара тыа хатан дьылхана аһылыктаах, күөх төлөн тыыннаах, күөнү көҕөччөр аттаах, быыра быһыылаах, бырдьа бытыктаах, кылаан чаҕыл кыырык төбө, хааһах саҕа хаалыктаах, хаардаах бугул саҕа халадыйар хатан хататтаах, бороон торбос саҕа боҕуйа охсор чокуурдаах, Улуутуйар улуу тойон улахан уолун уоҕаан хаан төрдүн аан уххан эһэ оҕонньору айыы хаан аймаҕар алаһа дьиэ иһигэр аал уот иччитэ оҥорон хара буруо харалдьыта хатан тэмиэрийэ диэн ааттааннар орто курбуу дьирбии дойдуга олохтообуттар эбитэ үһү. Кинини кытта буоллаҕына киллэрбиттэрэ эбитэ үһү. Дьиэ иччитэ оҥорон дьиэрдэ бахсыыланы, холоҥсолоох хохтоох хотон иччитэ оҥорон ньаадьы ньаҥханы, Онтон ыла буоллаҕына орто түһүлгэ дойдуга саргы тардыһа сатаабыт саха киһи барахсан алаһа дьиэни тэринээт, аал уот оттунаат, кинилэр эрэ дуо диэн кичэйэн тураахтаан, аат ааттаан айах тутан хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкулдьуйар буолбут эбит. Сүндэрэ далай сүүрүгүн үксүн саҕа арҕастарыгар адаардаахтары, араҕас хатырыктаахтары, лаабычааннанан дайбыттары, лаһыгырас лиэккэлээхтэри, балым-салым элбэх балык бииһин ууһун барҕарда олордун диэннэр туран буор тусаһалаах, чэлгиэннээх тэлгэһэлээх, чэҥ муус тэлгэхтээх, куойа макка тутуурдаах, кумуур тымта сүгэһэрдээх, күөх ньамах кытыктаах, күлүм хара дьүһүннээх, өлө үскэн бэйэлээх, Өдүгэт Баатыр оҕонньору уйгу быйаҥ тыыннаах уу иччитэ буол диэннэр Орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Ол кэнниттэн кэлэ кэтиитэ биллибэт кэҥкил хара тыа аайы сүүрэр атахтааҕы, сүргүөхтээх систээҕи, улуйар куоластааҕы, утары тистээҕи, дири дэлэгэй тэниттин диэннэр курахаччы сүүрүк куралай бэргэни баай барыылаах, бардам бэриилээх, баай байанай оҥороннор Орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, иннинэн сирэйдээх, иэгэлдьийэ атахтаах сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн туран сүдү эһэм тойонуом, сүгэр атахтааххыттан, сүргүөхтээх систээххиттэн күөн түөһүм иннигэр күөйэ көтөн кулууп, ыҥааһыммар киллэр, кылыыбар үктэр, үс бараа хара күлүккэр үҥэн-сүктэн эрэбин диэн нөрүөннээх көхсүнэн бүгүйэн нөрүйэр буолбут эбит. Ол кэнниттэн Орто туруу дойдуга олохсуйбут 35 биис ууһугар оломноох түһүлгэ бараан олоҕо оччоҕо эрэ ордук тупсуоҕа диэннэр үтүрүчүүлээх үс аан дойду үлүскэннээх үрдүк кирбиитигэр эбир түөстээх эрдэҕэс улары мэлгичиҥнии олорорун курдук илбистээх илин итии халлааным иирэр ибир дьаҕыл эҥийэтигэр иэйэхсит Эдьээн ийэ хотуну икки атахтаахай нинэн сирэйдээхэй иэримэ дьиэтин иччилээ төрөтөр оҕотун төлкөлүү олор диэннэр Көхсүттэн тэһиинээх күн айыы улууһун күүһүн үрдэтэргэ, арҕаһыттан тэһиинээх айыы хаан аймаҕын алгыһын салайарга анаабыттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына, оҕуй бараан ордууламмыттар, оҕо уруу тардыспыттар, иэйэхсит ийэ хотуммут, ийэ бэйэтинэн иһэрэ буолуо диэннэр иһэгэйдээх итии сылаас илиилэринэн илбиэнэ көмүс иэдэстэрин имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ күллэристии күлбүтүнэн күлүм-мичил аллайан күндү таҥастарын таҥнан күүтэр буолбуттара эбитэ үһү. Орто туруу, орто дойду олохсуйбут оройунан оонньуур, ортотунан курданар, 35 ууһа сүөгэй сүдүрүүнүгэр сүүмэх тураҥыгар сүһүөҕүнэн тирэннэҕинэ, арыы далбардаах араҕас илгэҕэ атаҕынан үктэннэҕинэ, урааҥхай буолан улаатыах этэ, киһи буолан килбэйиэх этэ, саха буолан сандаарыах этэ диэннэр, иэйиэхситтэр илин халлаан иирэр ибир дьахалы эҥийэтин аллараа алаархай таһаатыгар араҕас сабыдал далбарыгар орто курбуу дьаҕыл дойду ойбонноох уйгу быйаҥын бастар бараммат барха баайын барҕарда олордун ураа муостааҕы ууһата олордун диэннэр ньилбэҥ айыыһыты нэлэгэлдьин куону ахтылҕаннаах айыыһыт хаан хотуну араҕас чэчирдээннэр алтан туоналааннар кыыс оҕо кутун кыптыыйыгар иҥэрэннэр Уол оҕо кутун окко иҥэрэннэр алгыы, алгыы абырыы олордун диэннэр анаабыттара эбитэ үһү. Онтон ыла буоллаҕына орто туруу дойдуга иэримэ дьиэни иччилээбиттэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээбиттэр, араҕас чэчир анньаннар, айах тутаннар, алгыс алҕааннар, айыыһыт хаан хотуну аатын ааттааннар айхаллыыр буолбуттар эбит. Ситэрэн эттэхпинэ, сиһилии кэпсээтэхпинэ, көҥүл санаалаах, көрсүө мэйиилээх, көнө сүрэхтээх, көҕүөр таһыар курдук балым-салым эмиийдээх Барбара маҥан санныгар бэдэр бэртэ саҕынньаҕын бэлтэгэйдии ууран кэттэ кэппитинэн кэлбит үс киис кыыл тириитэ үрдүк ноҕуо бэргэһэтин Этэ-туойа турар курдук эҕэттэйдии ааста ааспытынан айыллан үөскээбит түүлээх түтүм бараан түһэҕин төлө тарта таппытынан төрөөн түспүт аан ийэ дойду алгыстаах айылгытын алаҕыркаан тэтэркээн тэтэгэркээн араҕас далбарын айарга анаммыт Аан Алахчын Маҥан Маҥхалыыр диэн ааттаах үтүө хотун дьахтар баарын, от-мас иччилэрин оҕо-уруу биэрэннэр орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Онтон ыла эрэ буоллаҕына орто курбуу дьаҕыл дойду оройунан оонньуур улуу уолаттара аан ийэ дайдыларыттан арахсар күннэрэ кэллэҕинэ Үөһээ бөҕөттөн үргүөр үргүйдэҕинэ, аллараа бөҕөттөн аргыар аргыйдаҕына, Аан Алахчын хотуну Аатын ааттааннар үс бараа хара күлүгэр үҥэн-сүктэн тураннар алгыс этитэн, аартык тэлэттэрэн, алаһа бараан дьиэлэриттэн аттаналлара эбитэ үһү Үөһээҥҥи аларааҥҥы үөтүүлээх үрдүк биис уустарыттан киҥкиниир киэҥ халлаан киэбин киэлиитин кэдэрдьитэн уоттаах улуу дьуур уураахтарын умсары кэһиэх уоттаах улуннахтаах өлбөт үөстээх, өрөгөйдөөх өйдөөх, өһөҕөйдөөх санаалаах үрдүк үс биис ууһа үөдүйэн үөскээбит үс үлүскэннээх аан дойдуларын кулубутун хамнатар кудай чаалы кубулҕаттаах, үөһээ даҕаны үөскээтэҕинэ, аллараа даҕаны айыллаҕына киниэргэ этиллэн, кэнтиккэ охсуллан, кэлгиэҕэ киирэн, буруйун-сэмэтин иннигэр буойуулаах тустаах диэннэр Аан Дархан андаҕары андаҕайбыттара эбитэ үһү. Үс хартыгастаах үрдүк үүт маҥан халаан, сырдык сылдьан сырайыгар сылаас көпсө көбүөр буоругар үүт ас бэйэлээх үкээр куйаас тыыннаах үс киис кыыл тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон оҕонньорго киэһэ киирэн эрэр күн күн килбиэнин курдук килбиэннээх сирэйдээх, сарсыарда тахсан эрэр күн сардаҥатын курдук сардаҥалаах дьүһүннээх, чараас чараастык чапчылыйбыт, миигэс-миигэстик мичилийбит, сылаас тырым харахтаах, сырдык сымаан хааннаах, ааттаах үтүө адьыҥа сиэр хотунтан тоҕус ый хонугун толорбокко эрэ иирэн эҥэрдэнэн, илбис төрүттэнэн ийэттэн иһиттэн таас килии оҕо тарылыйа түһээт чачыгыраччы күлэн хара түөкүттэр ханнаах хааннаах ыттар хараҥа майгылаахтар ханньары санаалаахтар үс дойдуну үөннээн күрдьэрҕэлээн сиэбит үрдүк сололоохтор үтүө сурахтаахтар киниэргэ этэргитинэн кэнтиккэ тэбэргитинэн кими куттаары гынаҕыт уоттаах урааххытын уу курдук кэһэр уол оҕо мин төрөөтүм Алдьархайдаах адьарай аймаҕын, алаһа дьиэлэри аал уоттары атахпынан кэһиэм, аамайдыы оонньуом, күн ууһун айыы аймаҕын күллэри таптайыам, күдэҥҥэ көтүтүөм, Аттаахтан кымньыытын ылаҥҥын, алыс байаҥҥын ахчаччы уойбуккун, сатыыттан тайаҕын ылаҥҥын сараччы үллүбүккүн, тосту топпуккун, тос мааскытын көрдөрөрүм буолуо, Үөһээ дойдуну үөгүлэппэтэхпин көрөөрүҥ, аллараа дойдуну аҕылаппатахпын истээриҥ, орто туруу дойдуну орулаппатахпын билээриҥ диэн өрүтэ мөҥүөлээн тэбиэлэнэрин кытта өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх төрдө үөһүн тартаран үөгүлүү түстэ. Соҕуруу соххор холорук халлаан сордоҥ балык оҕотун курдук өрө түллэҥнээн охсуоланан ылла, хаһыыра түстэ. Хаанынан ытаата оһоллоох орто, орто туруу дойду ортотунан куталдьыйан, кытыытынан баскылдьыйан, кындыас кыыс оҕо курдук кыламмахтаан ылла. Симэһиннээх, симэһиннээх хаанынан сиккирэччи ытаата, онуоха баара буоллаҕына оҕо саҥатын истээт аллараа дойду ааттаахтара, аҕа баһылыктара, үөһээ дойду үтүөлэрэ, үрдүк сололоохторо, үс биис баһылыктара, үрдүк дуоһунастаахтара Аарта-тай оҕолоор, алаата оҕолоор, абалаах айахтаах, туустаах тумустаах түстэ түһээт түөкүн төрүөтэҕэй, түҥнэри майгылаах төттөрү саҥалаах, түктэри оҕо төрүөтэ эбээт, бадаҕа. Бии мааҥы бэйэлээх үрүҥ аар тойонтон үөскээн баран, бии мааҥы бэйэлээх адьыҥа сиэр хотунтан төрөөн баран, туох маннык иирэр бэдик кэлбит бэйэтэй? Туох маннык тосту-туора чугучу түспүт бэйэтэй? Одун биис оҥоһуута биллин, Чыҥыс Хаан ыйааҕа биллин, Дьылҕа Тойон уурааҕа биллин. Биһиги билэрбит билии буолуо дуо, биһиги көрөрбүт көрүү буолуо дуо? Үрдүктэр биллиннэр, үтүөлэр көрдүннэр диэн соҕуруу соххор холорук халлаан, содуомнаах бииһин ууһун, сорсуннаах бэттэрэ, алдьархайдаах аллараа дойду адьырҕалаах аҕатын ууһун аҥаарыйар ааттаахтара, ыарахан тыыннаах, ыар санаалаах ытык ыалбыт ыаматын инньэ-манньа диэтэххэ, иҥнэри көрөн иэстии сылдьыахтара. Ол кэриэтин хата одун биис оҥоһуута уоттаах улуу уураахтан ураты буоллаҕына, биһиги даҕаны көрөн турбут. билэрбитинэн сылдьар дьон буолуохпут диэн. Илиэһэй биистэрэ адьархай аймахтара иҥиэттэ-иҥиэттэ имнэһинэн кээстилэр. Оннук тылы-өһү истэн баран Одун биис Чыҥыс Хаан Дьылҕа Тойон Добун маҕан халлааҥҥа домньуттара буолбут аҕыс сабыдал халлааҥҥа арчыһыттара аатырбыт алта айыы намыһын удаҕаттарынан ала дьаргыл ап-чарай быатынан умса оҕуурдатан ылан уол оҕону аллараа дойдуга үс таҥха биһик төрдүгэр үөһээ дойдуттан үгэттэрэн таҥха биһиккэ таҥхалата ыыппыт. Алта айыы намыһын удаҕаттар алы-таргыл ап-чарай быанан таттыгынньахтыы сытар таас килиэ оҕону эрийэ охсон этэ дьиһилийэн эҕирийэллэрин аайы кытта үс хос үрүттээх уһун көмүс көй уол дьиэ үрдэ үллэҥниэҕинэн алтан хос дьапталҕан таас муосталаах алаһа бараан дьиэ барахсан анна арыллыныаҕынан 88 мадьыр баҕана айгырыы хамсыаҕынан 99 туолан сулаһаттар туругуруу мөссүөхтэртэн тыс быскар кыыс тыа эриэспэ таас курдук үлүбүрүтэ ыстанна. Үөһээ дойдуттан үлүскэннээх аан ааныттан халлаан аллара хайдыбытын курдук былыт быаҕаҕа быстыбытын курдук аллараа дойду диэки аан талҕа таҥылла сыстыбата. Халлаан бары саппааһа аһыырбытынан барда, хаардаах уулуссаҕа куһа иччилээх, куйаар хойуктаах тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ, буор баттах бурҕайда, куо да тутулхан бапсыйда, куйаар өлүү корсуйда, ырыта ытыыппытын курдук ыстаах баттахтаах бэдэ харабылаттар өллөрбүтүнэн бардылар, үс күлэр үкэн төрдүгэр үмүрү ытыллан түстүлэр. Ноо Хоту хорумньулаах халлаан холуттаах кунуһун анныгар дьөлөрүү үтүгэн айаҕа дьөлө ыстанан түстэ, тоҕус суор маҕаас тумулу тобулу тардан ылла, ньирэ оҕо барахсан ньиккэччи ытаабытынан аҕыс адаардаах алдьархайдаах аартык устун ат буолан батыччахтаата, сэлээр мэник туойбут сэттэ сиринэн симэһиннээн дьөлөрү үтүгэн үүтүнэн төбөтүн оройунан баччыр оҕо барахсан баллыгыраччы ытаабытынан баһынан атаҕынан түлэй-балай түҥ-таҥ түһэн истэҕэ. Тойон киһи төбөҕүн уҥуоҕа түөрэхтээх, хотун дьахтар хоончугун уҥуоҕа эрдиргэлээх, бөлүүк хаан үктэллээх, бөлтөн оһох сүүдүргэннээх, хабыалаһар хаан дьарыстыма аартык сукуллар куолайын суураллар куттаҕын түгэҕэр тиийэн түҥнэри ытыллан, илгистэр кирии олорор илимэрдээх илиэһэй тумулун уһуктаах төбөтүгэр уоттаах нүөлүгэр үс тимиртиҥ сири харыйа үөрбэ төбөтүн курдук тиэрэ-таары эриллэн, хардара-таары хаттыллан хардаҥ иһэ курдук хадьырса сытар силистэригэр үс тимир таҥха быйыл үөлбүт мунду курдук өрө эккирии туралларыгар өрөгөйдөөх өлүү таҥхатыгар оҕо тиийэн олоро түстэҕэ. Өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөк өрө түллэн үөһүн таттаран чачыгар чүгүллэр часкыйбахтаан сытта чэчэҥ сэбэрэлээх сиикэй дьүннээх абааһы кыыһа ап-татакай арбах сарай дэлэм ытыс дэгэһэ тарбах түптэ кутурук түтүк тэллэх үөннээх өттүк үс сиринэн бөкчөҕөр бөлгөм өһөх куубуулаах Бөҕөлүкээн эмээхсин обургу ходьороҥ дьоруонан хобуо хойон кэлэн бигээмэхтээн бигээмэхти биэбэй биһигырыытын ыллыы-туойа ыһылла-охсулла ырылыы олорбута үһү. Иһиллигим, таһыллыгым, иэдээнигим, кудааныгым, биистээх ай тарбаҕым бээбэйэ, бэрэлитэ бээбэй буоллун, тыгым хатыыта тыыннарын киллэрэн, тырыта тыытыһар тыҥырахта үүннэриҥ, күнүм тахсыыта күүстэрин киллэрэн, күлүктээҕи сүтэрэр барыҥныыры батарар имэҥнээх илбистэ иҥэрэн кэбиһиҥ. Иэдээнигим, кудааныгым, иһилинним, таһыллыгым, хадыйбат эттэнэн, халынчай тукумнанан, тостубат уҥуохтанан, тохтубат хааннанан, үөһэннэн-аларааннан үтүөнү-мөкүнү үөрэҕэстии оонньоотохтор, оонньоотохтор. Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстэр санаалаах күн өркөн улуустарын көхсүлэрин уҥуоҕун көҥүрэтэ тэпсэҥҥин күдэҥҥэ көтүтээр. Иэҕэлим, куоҕалым, иһилим, таһылым, оройунан оонньообут, ортотунан курдаммыт урааҥхай саханы умсары уураҥҥын урусхал оҥорон уоттары умуруораар. Иэҕэлим, куоҕалым, эргиэним, урбааным, илиэһэй биэстэрин иҥнэри хаамаҥҥын тыҥалаах, тыҥалаах сүрэхтэрин Тыллаҥныыр сэптэрин, сыҥаахтаах тылларын, сырбаҥныыр эттэрин мин миигинньик эмээхсиҥҥэ мичиҥнэтэн көрөөхтөр Алаатыҥ, улаатыҥ, айдааным, куйдааным, Аллараа дойдуга адьарай аймаҕын аҕалара ампаардаан, ийэлэри эһэҥҥин, сүнньүлээх сүрэхтэрин сүккүллэн куолайдарын бигээбит манньабар бэйэрээхтээн көрөөхтөөр, хоргуйан өлөөрү хобуоктуу олоробун, хончоҥнуур хомордуом хомуллан бүттүлэр, бахчаҥныыр баҕаларым барыта баранна, биэстээхэй тарбаҕын бээбэйэ бэрилитэ бээбэй бээбэй ньии, кэниэргэ кэнэйдэҕиэм, кэнтиккэ эттэҕим, эминэ туомуйум, эминэ туомуйум диэн аллараа дойдуга адьарай сиригэр айдааран бүтэрин аҕай кытта Үөһээ дойду үтүөлэрэ, үрдүк олохтоох сололоохторо, аллараа дойду аҕалара, аарыма кырдьаҕастара, Боҕо буулаҕатын булларбат бухатыыр киһи төрөөбүт быһыылаах. Таҥхата да куһаҕан табыллыбатах киһи буолла. Халлааны хамнатыыһы, хараҕатын төлөрүтүүһү, аллараа дойдуну адьарайдыыһы, айдааны оҥорууһу. Орто дойдуну долгутууһу, огдолута оонньууһу, үөһээҥҥи, алларааҥҥы үс аан дойду үс күлэр күлүүһүн үлтүрүтүүһү, үтүөрбүт үтүөрбэт үлүгэри үөскэтииһи, куһаҕан санаалаах, кулан дьэллик майгылаах Кулут Туйгун Боотур диэн халлааны сири алдьатар хаан сабыдал бухатыыр диэн. Онтон атын буолур сатаммат, оҕону оннун булларыахха диэн сүүстэрин аалсаннар, сүбэлэрин холбооннор, хаттыгастаах хандыа маҥан халлаантан хайа да өттүттэн харата суох гына, туналханнаах туой буор сиртэн туоҕуттан да тутулуга суох гына, алдьархайдаах аллараа дойдуттан, аныардаах алын өттүттэн, сиик, туман курдук, ситимэ суохтук, түҥнэри түҥнэри холоруктуу турар түөрт түрүһүөннээх, түрбүөннээх тимир дьигис хайаҕа аҕыс кырыылаах аптаах аалыс луо баҕанаҕа алталаах атыыр баһын саҕа дьиэһийэр дьэс эмэгэтинэн дьиэҕэ биллибэт күлүүстээн 30 ордуга тоҕус тиһиликтээх оҕуруктаах уот чарай быанан кэниэргэ этэннэр, кэнтиккэ охсоннор кэлгийэн кээспиттэрэ эбитэ үһү. Үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйдэҕинэ, үлүгэри үксэтиэҕэ, аллараа дойдуттан аргыар аргыйдаҕына, алдьархайы элбэтиэҕэ, ойоҕос өттүттэн, орто дойдуттан көй салгын көйө көттөҕүнэ, олоҕу огдолутуоҕа, оһолу элбэтиэҕэ диэннэр үс өттүттэн, үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ өттүттэн үргүөртэн бүөлэтэн, аллараа өттүн аргыартан саптаран, ойоҕос өттүн оһолтон хаххалатан маннык бэйэлээхтик манаппыттара эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үөгүлүүр үлүгэрэ үөскээтэҕинэ, аллараа дойдуга айманар алдьархайа арылыннаҕына, орто дойдуга огдолуйар оһоло олохсуйдаҕына, оччоҕо эрэ буоллаҕына үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ Чыҥыс Хаан ыйдаҕына, Одун биис оҥордоҕуна, Дьылҕа Тойон эттэҕинэ, үс аан дайды тутуллубут үс күлүгэр күлүүстэрин, олохторун хамнаппыт, оһоллорун элбэппит буор сиргэ буулаҕаларынан булларбатах бухатыыр дьоннору буоттарар гына, уоттаах улуу дьүүлгэ ууруу ууран кээспиттэрэ эбитэ үһү. Ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах орто туруу дьаҕыл дойду өлбөт өнөрүн өрөгөй саргытын огдолуйан көрбөт Улуу олоҕун ол курдук олохтоон бараннар үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүтэн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэнитэн, урааҥхай саха барахсаны ууһата олордунар диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күн айыы ууһуттан, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан саха саарын тойону Сабыйа баай хотуну Самантан тус илин диэки бардахха, сабыдал сатыы маҥан халлаан сарыы таҥас курдук тараадыйан дьарҕааланан таҥнары намылыйан түһүүтүгэр силбиктээх сииктээх сир ийэ хотун сиксигэ хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх-саҕалаах толомон маҥан хонуулаах хаары хаһыҥы билбэтэх хагдарыйан көрбөтөх күөҕэл нусхал бэйэлээх күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх кырымах хаар түспэтэх кыһын диэн бил кэлбэтэх самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттара эбитэ үһү. Баараҕай барҕа таһаатыгар баран барамматах бараахтаах, көтөн көрбөтөх көччөхтөөх, өрөөн көрбөтөх өтөннөөх, үллэ, түллэ турар үгүс элбэх аххан, уйгу-быйан тургутуурбут, улуу тунах олохсуйбут, тоҕус толоҕой сэлэ диэн тоҕуоруйан торолуйбут, аҕыс арыы чаллах тыа саҕа араҕас чэчир анньыллыбыт, чөҥөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэ турбут, эттээх аты иэрчэх тэбэринэн, иэдьигэй бадарааннаах сүүрүк аты сүһүөх баһарынан сүүрмэх тураҥнаах, күөх унаар урсуннаах, күөрэгэй ымыы чыычаахтаах, көрдөөх-нардаах көҥүл үтүө дойду эбит. Онтон атын буолур сатаммат, оҕону оннун булларыахха диэн сүүстэрин аалсаннар, сүбэлэрин холбооннор, хаттыгастаах хандыа маҥан халлаантан хайа даа өттүттэн харата суох гына, туналҕаннаах туой буор сиртэн туоҕуттан да даа тутулуга суох гына, алдьархайдаах аллараа дойдуттан, аныардаах алын өттүттэн, сиик, туман курдук, ситимэ суохтук, түҥнэри түҥнэри холоруктуу турар түөрт түөрт түрүһүөннээх, түрбүөннээх тимир дьигис хайаҕа аҕыс кырыылаах аптаах аалыс луо баҕанаҕа алталаах атыыр баһын саҕа дьиэһийэр дьэс эмэгэтинэн дьиэҕэ биллибэт күлүүстээн отут ордугу отут ордуга тоҕус тиһиликтээх оҕуруктаах уот чарай быанан кэниэргэ этэннэр, кэнтиккэ охсоннор кэлгийэн кээспиттэрэ эбитэ үһү. Үөһээ дойдуттан үргүөр үргүйдэҕинэ, үлүгэри үксэтиэҕэ, аллараа дойдуттан аргыар аргыйдаҕына, алдьархайы элбэтиэҕэ, ойоҕос өттүттэн, орто дойдуттан көй салгын көйө көттөҕүнэ, олоҕу огдолутуоҕа, оһолу элбэтиэҕэ диэннэр үс өттүттэн үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ өттүттэн үргүөртэн бүөлэтэн, аллараа өттүн аргыартан саптаран, ойоҕос өттүн оһолтон хаххалатан маннык бэйэлээхтик манаппыттара эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үөгүлүүр үлүгэрэ үөскээтэҕинэ, аллараа дойдуга айманар ардьахайа арылыннаҕына, орто дойдуга огдолуйар оһоло олохсуйдаҕына, оччоҕо эрэ буоллаҕына, үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ Чыҥыс Хаан ыйдаҕына, Одун биис оҥордоҕуна, Дьылҕа Тойон эттэҕинэ, үс аан дайды тутуллубут үс күлүгэр күлүүстэрин, олохторун хамнаппыт, оһоллорун элбэппит буор сиргэ буулаҕаларынан булларбатах бухатыыр дьоннору буоттарар гына уоттаах улуу дьүүлгэ ууруу ууран кээспиттэрэ эбитэ үһү. Үс саха төрдүн үөскэтэргэ айыллыбыт, түөрт саха төрдүн төрөтөргө анаммыт, хороҥ айыылара холбоммут, ходьоҥ илбис иҥэрсийбит, эмньик эттээх хааннаах эдэр чэгиэн барахсаттар харах харахтарынан көрсөн, хайҕахтаах хара быардара хамсаан, хааннара оонньоон, хары харыларыттан ылсан аарыма аараҕай алаһа дьиэлэрин аанын аһа баттааннар, баҕалаах санаалара батарыа баара дуо, айар илбистэрэ аас тэллэхтэрин арыйа баттаатылар, бырахтылар үс саха киһи үгэһэ буоллун диэннэр, Үс киис тириитэ толбонноох суорҕаннарын саҕа өттүттэн саба тартылар, бэдэр сыттыктарын бэрийэ астылар, ис-истэриттэн иҥэрсийэн кэллилэр, тас таҥастарын тарбахтарын төбөтүнэн тарыйа охсоннор, ис таҥастарын илиилэрин таһынан илгистэн кэбистилэр, түүлээх түһэххэ тиийэргэ туос түөс симэҕэ төлөрүйдэ, өттүк симэҕэ өһүлүннэ, кыабака симэҕэ кылырҕаата, бытырыыстаах мыаннарык быстыахха айылаах буолла, ахтан ахтар айыыһыт күүһэ алыс да буолар эбит. Ымсыырыспыт барахсаттар ыксаласпытынан бардылар, иэйиэхсит ийэ илбиһэ илэ да баар буолар эбит, сырбай татай уотунан сыллаһан сыыбырхастылар, сыстыһа оонньоотулар, уохтара харыар диэри умайа, умайа турар уотунан уураһа сыттылар. Дьахтар барахсан баара дьар гына түһүөр диэри таптаспыт күүһүттэн тараһатын аннынааҕы киһи-киһи буолар киэҥ киэлитин иһигэр уулаах удьаа баһын саҕа уоллаах кыыс оҕо куттаах сүрдэрэ кутуллубут курдук буом оһоҕоһун түгэҕэр бурдьугуруу тэппитинэн бардылар. Саха төрдө буолбут Сабыйа Баай Хотун буос буолан мотоҥноото, хат буолан ханаҥнаата, биир хоноот биир ыйданна, икки хоноот икки ыйданна, үс хоноот үс ыйданна, түөрт хоноот түөрт ыйданна, бэһис ыйыгар бэлиэтэннэ, алтыс ыйыгар ахталыйан, ахталыйан хаамта, сэттис ыйыгар сэбэрэтэ кэҕиннэ, ахсыс ыйыгар алларан, аалларан барда, тохсус ыйыгар тоһоҕоттон тутуста, онус ыйыгар тиийэн олорор кэмэ кэлэн эдэр дьахтар барахсан этэ ыалдьан эймэнийэн барда, самыытын уйбата, саҥата элбээтэ, кутаа талыыта кургумунан хотто. Ийэ талыыта иһинэн киирдэ, хороҥ, хороҥ талыыта ходьоҥноон барда, ходьоҥнотон барда, айыыһыт ийэтин ыҥыран абытай халахай буолла, эдьээн иэйэхситин эргитэр энэлгэн тойуга буолла. Торумтуйбут бытыктаах тойон үрүҥ диэки тобулута көрдө, ыксал буолла, ытамньыйан барда, үрүҥ күн өллөйдөөбүтэ, үөһэ тыыммахтаата, өлөр күнүм кэллэ диэн үс өс номоҕун өһүллэ кэбэлийэр күнүм кэллэ диэн кэриэс тылын кэпсээтэ. Аай-аайбын, ыый-ыйбын, абытайбын, татаппын, икки чараас кургуммун аҕай, икки балык этим аҕай, торумтуйбут бытыктаах тойон доҕоччугуом. Аал уоттаах алаһа дьиэбэр, оҕуй бараан ордуубар, оҕо-уруу төрөөммүн, аларкаан тириэркээн, алтас араҕас далбардаах аан ийэ дойдубар иэримэ дьиэбин иччилиэм, иитэ сүөһүбүн күрүөлүөм, уһун олоҕу олороммун уйгу быйаҥы тутуом диэн үөрэ санаабытым. Үрүҥ күнүм өлбөөдүйдэ, күнүм тулунна, күһэҥэм быһынна, эн хааллыҥ, мин бардым. Эчикийэ, иһин түгэҕэ аҕай, икки уу сымсым аҕай, икки ылгым таас ойоҕом аҕай. Ол эрээри орто туруу дойдуга олохсуйарга оҥоһуулаах, өлөн-сүтэн биэрбэт өрөгөй талба дьоллоох дьон буолуох этибит. Онон буоллаҕына, ойон тахсаҥҥын тус илин диэки туһаайа тутуһан, баран истэххинэ баара буолуоҕа үс үүт маҥан булгунньах үрүт өттүгэр үүнэн турар элибилэ сэбирдэхтээх икки салаалаах нуоҕай маҥан хатыҥ. Нусхаппытынан-нуорҕаппытынан силистэри-мутуктары сиҥнэри тардан аҕалан, икки ачаахтаах тоһоҕото оҥорон, иннибэр аҕалан анньан кулу. Түүр түөһээбитим, түөрэх кэбиспитим, бит-биттэммитим биһиктэ оҥоро тарт. Соргулаах дьон буолуохтун сорҕото оҥоро оҕус. Аай-аайбын, ыый-ыйбын, абытайбын, татаппын диэн ийэкэн иэйиитин иэйэн-туойан иэрийэ олордоҕо, дьахтар барахсан баара дьарылта-дьарылта иһиттиэҥ, истибэтиэҥ диэтэҕэ, эр киһи баара эргичийбитинэн туран эттиэҥ, эппэтиэҥ диэтэҕэ. Өр буолуо дуо, өтөр гыныа дуо, төһө-хачча буолуой? Төттөрү эргийэ охсон, үтүө киһи барахсан үлэлээн үллэрэҥнээтэ, марайа-марайа, маҕайа-маҕайа тобугун эрэ ааһар, тоһоҕо анньан кэбистэ, биһик оҥорон билгэрэҥнэ, сорҕо оҥорон сордонно, ойон тахсан от киллэрэн оһоҕун анныгар онно-манна тэлгэттэ. Орто туруу дойдуга олохсуйа киирбит үс саха барахсан үөскүүрүгэр төрүүрэ үгэһэ буоллун диэн, саха төрдө буолбут Сабыйа Баай Хотуну аас хара тэллэҕин арыйа баттаан олорто, айах үрдүттэн айхаллыыр аҕыс дьэрэлик бэйэлээх кэрдиис ойуулаах кэриэн ымыйаларга араҕас арыынан кутан аҕыс быһык уһукка уһун туску диэн уура охсон кэбистэ. Ньэлбэҥ айыыһытым, ньыргадьыйан иэйэхситим үөрэ-көтө көрүстүлэр эбээт диэн, үчүгэй өттүнэн күлүм аллайан күөгэлдьийэн усхайыа диэн, буорунан-сиринэн охсуллар бууттаах буоралаах бэдэр саҕынньахтаах аҕалан бэлтэгэйдии уурда. Кыыгыныыр-хааҕыныыр кыдьыылаах симэҕин Күн уотугар күлүмүрдэтэн, күлэ-сала сытар гына тэниччи ууран тиримнэтэн кэбистэ. Илбиргэстээх салбырҕастаах илин-кэлин кэбиһэрэ ирбинньиктэнэ оонньоотулар. Туналҕанаах күнүн туллан түспүтүн курдук туналыйа олорор туһахталаах, дьэрэкэн ойуун курдук дьэргэлдьийэ умайан көстөр. Кыһыл дьэргэн чопчуурдаах кыыс оҕо сылдьан кыҥыһахтыы кэтэн баран кынталдьыйа хаампыт умайар кылааннаах уу буобурата үрдүк ньуоҕай дьабака бэргэһэтин үстэ сүгүрүйбүтүн кэлэн иннигэр аҕалан иҥиһэхтии уран кэбистэ. Ол кэнниттэн олорон эрэ саха киһи төрдө буоларга саргыланан анаммыт сабыйа баай хотун уон тыһы кырынааһы умсарыта туппут курдук уон дьары маҕан тарбахтарынан икки бабыа көмүс ытыстарынан, илбиэнэ көмүс иэдэстэринэн имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ, аҕыс былаас суоһуохтаах алаарыччы көрөн олорон, намылыта-намылыта, наҕыл-наҕыллык саҥаран-саҥаран, сандаа көмүс тиистэрэ турталдьыйа-турталдьыйа туойа олорбута үһү.